Sāsanassa lossa lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariyāpattipaṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား တရေရာသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariyāpattipaṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokañca လူများအပေါင်း ဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā sammutina upapattinā တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက် နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရား ပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသော တိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည် အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ် အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ္တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံလုံလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ထို့အတူ ပရိယတ္တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာ စောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာ ဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကျွဲစသော တိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန် ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ် မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကို ကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေး ချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ် အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကို ဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝလာဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါလနတ် သိကြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မဏ် ရခိုင် အစရှိသော ဥပါဒကာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် ကဿပမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တဂါထာလျှင် အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနားရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ပါကုန်အံ့ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Saṅghaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghadinā sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kuppetha sandavaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti napapiyo. Sirante ve rājadaṭṭhā tusiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī bhave rayanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre, pāraṃ samuddhassa darāhu dūre, tato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Saṅghaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghadinā sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kuppetha sandavaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti napapiyo. Sirante ve rājadaṭṭhā tusiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī bhave rayanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre, pāraṃ samuddassa darāhu dūre, taro have dūrataraṃ varanti. Satiṃsa dhammaṃ assatiṃsa rājā. ဤသုတ္တန်ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ပုပ်မဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ပလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သိကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တပသီမှ အစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအနန္တတို့အား သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကို အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasammagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbesaṃ anumoditvā samagā sāsane ratā pamādarahitā hontu, ārakkhantu visesato sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ivicchika-maṇisappa-dīpi-eccha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayī suddhadevakā sotthānaṃ nādhigacchanti, dvattiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu-upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katuāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo, pañcamahāparicchāge lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavatanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānanti kiññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātibhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sabbadhāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto chassāpi ṭhānāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virājacittaññathīke bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassamma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassamma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato arahantewa dassenti bhiṃsanaṃ, yamiccevanuyyujjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññānāñca maññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samāhitaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ nibbānamandhagataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇanābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbindamodayoniyaṃ, yena saṃvidhārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirasaṃvāyamantā-pi neva sekkhiṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Ye ca guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakāpi mora. Parittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbānaṃ vudhajātiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vuvajjiyi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāmesukiriyamanuttaraṃ, āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamothāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā aparaṇā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī, vata parittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhiyantalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ viya sabbadā. Sāvuppaddavajālamahārakkhāso rātisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sammubbulo hoti. Atha kho bhikkhave saggo devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Saccemārissa devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. Taṃ kho pana bhikkhave saggassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virihetthāpi no virihettha. Taṃ kissa hetu? Saggo hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañca yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so viheyyasati. Taṃ kissa hetu? Tattha ito hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokā seṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessati. Dasekaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍisarā kibbisakāribhi, parissannaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamādino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desayi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā. Etesmiṃ ye ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, dhammacakkaṃ pavattaṃti loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi ṭhārasahi nāyakā, bāṭṭhiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahapphalā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Paṭippanto mahessāsā sāsanañca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soggo rogo vinassatu, Mā te bhavantuntarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇṇātiyā suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nissena dānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sudinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sārīti dakkhiṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahāthesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ tānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattā dve ca bhujaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttāṃ agguttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ, osadhañca imamantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bhujaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābhujaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dīgharattaṃ sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dīgharattaṃ sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi sugato, sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ခြားကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နာ တောင်စောင့်နာ မြို့စောင့်နာ ရွာစောင့်နာ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂါသဆိုး မြေစောင့်နာ ရေစောင့်နာ သာသနာတော်စောင့်နာ သမုဒ္ဒရာစောင့်နာ ဝလာဟကနာ ပစ္စုနာ စတုလောကပါလနာ သိကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မန်း ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှ ယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာဆိုတာ ဂုဏ်တော်တွေကို ကွန်ချာ ရက်သက်ခဲသို့ အပြန်အလှန် စီစဉ်ထားတာ ရှေးဆရာတော်ကြီးတို့နည်း။ ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ဘယ်ခါကစပြီးတော့ ထင်ရှားပေါ်ပေါက်လာလဲဆိုတော့ ဝန်သာနုခေတ်တွင်းက နာမည်ကျော်ကြားသော ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး။ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး ငယ်ရွယ်စဉ် စာသင်သားဘဝတုန်းက သူ့ရဲ့ရှေးအဆက်ဆက် ဆရာတော်ဘုရားကြီးထံက ရခဲ့သောနည်းဖြစ်တယ်။ သူဆွမ်းခံနေတော့ ဆွမ်းလောင်းနေတဲ့ ဒကာမကြီးက စကားစပ်မိလို့ မောင်မဇင်းရယ်၊ ဈေးရောင်းရတာလည်း မကောင်းဘူး၊ ရောင်းရချရတာလည်း မကောင်းပါဘူး၊ ဈေးရောင်းကောင်းတဲ့နည်းလေးများရှိရင် ပေးခဲ့စမ်းပါလို့ တောင်းတော့ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ အလောင်းလျာဖြစ်တဲ့ ဦးဇင်းက ဒကာမကြီး၊ နည်းတော့ရှိတယ်၊ ဒကာမကြီး ရွတ်ဆိုနိုင်မှာလားလို့။ အော်မလေး၊ နည်းတော့ပေးစမ်းပါဗျာ၊ တပည့်တော်မှ ဈေးရောင်းမကောင်းလို့ အလကားထိုင်နေရတာ အပျင်းတောင်ပြေသေး၊ ရေးပေးစမ်းပါ၊ တပည့်တော် အဲ့ဒါရွတ်နေမှာပေါ့လို့ဆိုတယ်။ ဒါနဲ့ ဦးဇင်းက ဗလာစာအုပ်ယူပြီးတော့ အဲ့ဒါရေးပေးခဲ့တာ။ အဲ့ဒါရေးပေးရင် ဆိုင်ပေါ်ထိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို သူကဖတ်တာ။ ဖတ်ရင်းဖတ်ရင်းနဲ့နေပြီးတော့ တနေ့တခြား သိသိသာသာ ဈေးရောင်းလို့ကောင်းတယ်တဲ့။ ရောင်းတာတော့ ပစ္စည်းကတော့ မထူးပါဘူး။ ဒီဂါထာရွတ်တာပဲ သူထူးတယ်။ နောက်တော့ ဒကာမကြီး ဈေးရောင်းလို့ကောင်းပြီလားလို့။ မလေး၊ ကောင်းချင် မောင်ဇင်းရဲ့၊ ကျေးဇူးတင်လိုက်တာ။ ဒါနဲ့ တဖြည်းဖြည်း တနေ့တခြားနဲ့ သူ့ဆိုင်က ဟိုပစ္စည်း ဒီပစ္စည်းတွေ ထည့်ထည့်ထည့်တယ် ရောင်းတာ။ သူရောင်းတဲ့ဆိုင်က ပစ္စည်းထူးခြားတာမဟုတ်ဘူး၊ စားကုန်သောက်ကုန်၊ ငရုတ်ကြက်သွန်လည်းပါတယ်၊ ဆီဆန်ဆားပါတယ်၊ သူတတ်နိုင်သမျှရောင်းတာ။ စားကုန်သောက်ကုန်ဆိုတာက ဘယ်အရာမျိုးမဆို မရောင်းရတယ်လို့မရှိဘူး။ အဲ့ဒါရောင်းရင်းမှ တဖြည်းဖြည်းနဲ့နေပဲ ကြီးပွားလာလို့ သူ့ရဲ့ဆွေတွေမျိုးတွေက အမရပူရမြို့ တောင်သမန်တစ်ဖက်မှာရှိကြတယ်။ ဆွေမျိုးတွေက လာလာငွေချေးတော့ သူကလည်း ပိုသားလေးတွေ ချေးငှားတယ်။ ချေးငှားပြီးတော့ တခါတရံ ယူသွားတဲ့ငွေက တော်တော်ကြာသည့်တိုင် မပေးတော့ သူက လိုက်တောင်းရတာ။ တနေ့သောအခါ အမရပူရမြို့တစ်ဖက် တောင်သမန်ဘက်က ဆွေမျိုးများထံက ငွေကြွေးတောင်းပြီးတော့ ပြန်လာခဲ့တယ်။ ပြန်လာခဲ့တော့ ထိုစဉ်ကငွေက ဒင်္ဂါးကြီးတွေ၊ ဒင်္ဂါးကြီးတွေကို အဝတ်နဲ့ထုပ်ပြီးတော့ ခေါင်းပေါ်ရွက်ပြန်လာတယ်။ အသောက်သမားတွေ ရက်ထုတ်ကြီးတွေက ဒီနေ့တော့ ဟိုအဒေါ်ကြီး၊ သူတို့ကခေါ်တာ ဒီအဒေါ်ကြီးက ဈေးရောင်းနေတဲ့ လူချမ်းသာမကြီး၊ သူအပြန် ငွေထုပ်ကြီးနဲ့ ပြန်လာမှာ။ ဒီက ဗားကရာတိုက်နားက၊ ဗားကရာတိုက်ဆိုတာက ရှေးက သာသနာပိုင် ဗားကရာဆရာတော်ကြီး သတင်းသုံးသွားသောတိုက်ကြီးက နောက်ပိုင်းကျတော့ တိုက်ကြီးပဲ အခွံပဲကျန်တော့တယ်၊ လူမရှိတော့ဘူး။ အတွင်းထဲက ကျောင်းမရှိဘူး။ ဘေးက ဝန်းတရံကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒီနားမှာ ဆောက်ခြုံတွေရှိတယ်၊ မွန်းနံပင်တွေရှိတယ်၊ တောထနေတယ်၊ လူမရှိဘူး။ အဲ့ဒီနားကနေ ဆီဆောင်လို့ရှိရင် ဒီဒေါ်ကြီး ညနေမိုးချုပ်မှာ ဆီလုရအောင်ဆိုတာ အကြံနဲ့ စောင့်နေကြတာ။ ဒေါ်ကြီးက သူတယောက်တည်းပဲ ငွေထုပ်ကြီးရွက်ပြီးတော့ ပြန်လာတာ။ သူက ဂုဏ်တော်ကွန်ချာ သွားရင်းလာရင်းလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ ထိုင်နေလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ သွားရင်းလာရင်း သော ဘဂဝါ itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi, paṭhamo sirapākāro သော ဘဂဝါ ရွတ်နေတာ။ သူက ပါးစပ်အလကားမနေဘူး။ ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာ ရွတ်နေရခြင်းသည် သူကအဖော်ကဲ့သို့ ပျော်နေတယ်။ သွားရင်းရွတ်လာတော့ အသောက်သမားကြီးတွေက အဒေါ်ကြီးလာတဲ့အခါ ငွေထုပ်ကြီး ဆီလုမယ်လို့ ကြံစည်ပြီးတော့ ခပ်လှမ်းလှမ်းက မွန်းနံခြုံကြီးတွေကြားထဲက စောင့်ပြီးတော့ ကြည့်နေကြတော့ သူတို့က ရွံ့သွားတယ်။ အဒေါ်ကြီးတယောက်တည်း မဟုတ်တော့ဘူး။ သူ့နောက်ကလည်း သေနတ်ထမ်းလာတဲ့ ပုလိပ်တယောက်၊ ရှေ့ကလည်း ပုလိပ်တယောက်၊ အမဲ မသွားအောင်လုပ်နေ၊ သွားအောင်လုပ်နေ၊ အပစ်ခံရလိမ့်မယ်။ ဒီမိန်းမကြီးက မညံ့ဘူး။ သူက ပုလိပ်တွေကို ခေါ်လာခဲ့တာကွာ။ တို့က စောင့်နေမှန်းသိလို့နေမှာဆိုပြီးတော့ သူတို့ ပုန်းပြီးတော့ နေကြရတယ်။ ။ ဒါ အဒေါ်ကြီး အဲ့ဒီနေ့ကနေ လွတ်သွားတယ်။ သူ့ဘယ်သူမှ ဖမ်းလို့မရလိုက်ဘူး။ အမှန်က ထိုအဒေါ်ကြီးက ဘယ်သူမှ အဖော်မပါဘူး။ သူတယောက်တည်း လာခဲ့တာ။ အဲ့ဒါ ရန်သူကတော့ အစောင့်အရှောက်တွေ မြင်ရတယ်။ သူ့ဖာသူတော့ အစောင့်မပါဘူး။ သူ့အစောင့်က ဂုဏ်တော်ကုန်ချရွတ်ခဲ့တာ။ ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်း ကင်းတယ်။ တခါက အရာရှိကြီးတယောက်နဲ့ တွေ့ခဲ့တယ်။ မိုးကုတ်မှာ တောဖိုသူပုန်တွေက အဖမ်းခံရတယ်။ လူလေးယောက် ဖမ်းခံရတဲ့ သူလည်း တယောက်ပါသွားတယ်။ တပည့်သုံးယောက်က တနေရာ ဆွဲခေါ်သွားပြီးတော့ သူ့တော့ တခုသောသစ်ပင်ကြီးမှာ ချည်ထားတယ်။ ချည်ထားပြီးတော့ ငါတော့ ပစ်သတ်တော့မှာထင်ရဲ့၊ ငါ့အလှည့်၊ ဟိုလူသုံးယောက်တော့ ဘယ်လိုကြတယ်မသိဘူး၊ ငါ့အလှည့်လာတော့မှာပဲလို့။ သူကလည်း ကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ သူတတ်သမျှမှတ်သမျှ ဂုဏ်တော်ကုန်ချပဲ ရွတ်ပြီးတော့နေတယ်။ သူ့အလှည့်မကျနိုင်သေးဘူး။ ဟိုလူတွေ ဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲမသိဘူး။ သေနတ်သံတော့ မကြားသေးဘူး။ သူပုန်က သူ့ကို ဘယ်လိုစီရင်မလဲလို့ ဒါပဲ ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ ဂုဏ်တော်ကုန်ချပြီးတော့ ရွတ်နေတယ်။ မကြာခင် ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့လူက သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ လာတယ်။ သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ သွား၊ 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 မင်းသွားတော့ဆိုတော့ သူချည်ထားတဲ့ကြိုးကြီး ချည်ပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တယ်။ ဖြည်ပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒါ သူ့ရဲ့လက်တွေ့ပဲ။ ဂုဏ်တော်ကုန်ချက အန္တရာယ်လည်းလွတ်တယ်၊ ဘေးလည်းကင်းတယ်။ ခိုးသေးဓားမြဘေးမှလည်း လွတ်တယ်။ ရောင်းမကောင်းတာလည်း ဈေးရောင်းမကောင်းတဲ့လူလည်း ဈေးရောင်းကောင်းတယ်။ အဲ့ဒါမှတ်ထားကြ။ ဈေးရောင်းမကောင်းဘူးလို့ ညည်းတဲ့လူတွေ အဲ့ဒါလာရွတ်နေ ရောင်းကောင်းလိုက်ပါဦး။ ရောင်းချင်တဲ့ပစ္စည်းရောင်း။ ဆန်သည်ကလည်း ဆန်ရောင်းကောင်းမှာပဲ၊ ဆီသည်ကလည်း ဆီရောင်းကောင်းမှာပဲ။ ဘာရောင်းရောင်း ဂုဏ်တော်ကုန်ချသာ ဇုံကိုင်ရွတ်နေကြ မှတ်ထား။ အဲ့ဒါ ဈေးရောင်းကောင်းနည်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီနည်းက ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်း ကင်းတယ်။ အကာအကွယ်လည်းဖြစ်တယ်။ ဈေးလည်းရောင်းတယ်။ အဲ့ဒါက ရှေးကကြားခဲ့တဲ့ ဟိုးဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး အမိန့်ရှိသွားတဲ့နည်းပဲနော်။ ဒါမှတ်ထားကြ။